Asa las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Gabe, rajaku. Gabe. Amangboru, ro hami hulahulamuna marga Sianturi na laho pasahathon ulos pansamot, amangboru. Di pinta ni ulaon sadari on, sai anggiat ma tutu manumpak Amanta Debata, dilean pasupasuna di hita saluhutna. Emma tutu. Asa sahat dison ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu, sahat ma hita horas jala gabe. Emma tutu. Nangka ma nami. Nangka baen ulos pansamot hami, baen hami ma musikna. Anakmuna i, helanami, borunami, parumaenmu. Sidohononnami tu amangboru, tu laengku. Gabe, tulang. Molo tung adong pe di hahurangan ni angka borunami, na marpos ni roha do hami mangajuaju parumaenmi. Di naung marroha na bagas ma mangajuaju parumaenmi, asa gabeonnami ma ho songon na nidok ni natuatua. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe na mardongan tubu, molo tongtong hamu marsitaonon. Emma tutu, rajanami. Andor hadungka ma tubutubu ni loja, andor hadiri tubutubu ni horbo. Nang saur matua ma ho laengku dohot itongku. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di hamu, di ho laengku dohot ibotongku. Poda do sidohononnami tu ho. Di ho helamu ate, podanami, haholongi ma borunami, mulai dari ujung kukunya sampai ujung rambutnya dengan penuh kasih sayang. Dung diulahon ho i, sonang so haribuharibuan ma hamu mangalugahon rumah tanggamuna dengan cinta. Artinya, adapun kelemahan dan keburukan boru kami ini, mamboto ho. Jadi, i do sidohononnami tu ho hela, haholongi ma parsitumbolong on, mulai dari ujung kakinya sampai ujung rambutnya, penuh kasih dengan cinta. Molo i do diulahon ho, apapun yang terjadi dan bagaimanapun itu, bahtera rumah tanggamu itu akan berlalu. Janganlah seperti yang lain. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, pabegebegeonnami di huta. Dung saut i dioloi ho, asa sahat ma hata ni situatua, pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Mana si Nobel itu? Daerah tidak melihat dan cacat. Tapi kalau di rumah tangga nanti ada perkelahian, jangan dibilang cacat kami pe, Amang, ya. Dari dulu Lian bervideo call, udah tahu Amang Ela bagaimana orang tua si Melda ya, Amang, ya. Kalau begaro, begaro lah ya, Amang, ya. Jangan dibilang cacat kami pe, Amang. Songon i nang tu Melda. Burju ho. Songon dia bambaen ni helakhon, ingkon marpangaji do ho tu ama. Da inang da, tung pe sison nang bapakmu. Gabe na tulang. Tangiangkon ma, asa sehat bapak da inang da, amang da. Songon i nang ulos hela on, unang boan ho tu parmituan, jala unang boan ho tu parjudian. Boan ma ho tu paradatan da amang da. Gabe na. Olo, inang simatua. Santabi di bagasan tingki on. Dohonon nami ma songon dok ni natuatua. Asa ai ma sitamba tua parlinggoman ni siborok. Tuhanta Debata do silehon tua. Horas ma hita saluhutna di parorot. Emma tutu. Gabe jala horas. Adong do naung mulak. Bapak Aron. Bapak Aron Munte. Asa ai ma sitamba tua ma inna parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita di parorot. Emma tutu. Manang tu dia hamu mangalangka marhuta, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jalan, jalan, baca. 10, baca 10 kan? Dame na sumurung dilehon Tuhan i di bagasan hita. Mansai denggan do huida ulaon i. Dipaturituri hamuna, lumobi ma marhitehon hamuna mardongan tubu. Las roha. Anggiat ma tu tingki angka ari na mangihut ditambai Tuhan hahipason, bisuk hapistaran parbinotoan di laengku. Laho paturituri angka ulaon adat tu tingki angka ari na mangihut, lumobi ma di hamuna angka na mardongan tubu. Baen umpasa ni abang. Baen ma tulang. Baen ma sitamba tua parlinggoman ni siborok. Debata ma silehon tua tu hamu sude hita di parorot. Emma tutu. Boru do ulaonta hela. Songon hata ni natuatua ma sidohonon nami. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe molo rap hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, sahat ma hamu horas jala gabe. Amang na malo nami. Baen hamu ma musiknya, kasihnya seperti sungai. Gabe. Songon i ho, adik Milka, i ma tu ho do, sai jotjot do rap songon tu ho. Ro sian Jakarta, ro do adong. Anak manggahi inongku. Tu ho pe songon na didok nang baoa nangkin do. Aha hata ni anak niba oloan. Ibaratna molo tu na ringgas do. Sian amanguda, amangborum, namborum sian Muara. Tolu halak hami dison, dohot angka parkisaran, parkandis, aso sude. Jadi, domba namborum siangkangan na sian Muara. Nomor 2 di Serang, di Kripot do ulosna. Domba namborum siampudan, na mangalap ahu. Jadi songon i pe ulos sitorop rambu na pinasahat ni hami. Ito na burju. Ito na burju. Boanon nami do hamu ibotongku. Boanon nami do hamu ibotongku. Di bagasan tangiangku. Ndang na lupa hami di na denggan i. Na binahenmi. Ndang mangangihuthon parsidopanmi. Asa jolma na gabe ho jala jolma na sangap. Asa anggiat ma ho parumaen sitiruon jala sipanangi. Diboto ho ito na loja i, mandiri hami ibotomi. Asa sahat sangkap ni damang i, jala taruli di na denggan i. Asa sahat sangkap ni dainang i, tu jampalan na lomak i. Hamu do ito sipatudu dalan i, di hami ibotomi, di hami ibotomi. Boru do hamu molo di partubu i, anak do hamu di pambahenan i. Antong podahonon tu sude gelleng nami, asa diboto mandok mauliate tu hamu nang tu Tuhan i. Patua ma hamu rap dohot lae i, nang songon i sude pomparan i. I do hata pasupasu sian sude na hulahula i. I do hata pasupasu sian sude na hulahula i. Na sada boi do gabe 11. Sada do mata ni ari, disondangi do sude. Marlas ni roha ma ho helangku. Dipasupasu Tuhan ma keluargami gabe keluarga na berbahagia, keluarga na mardame sonang sioloi Tuhan. Unang lupa ho martangiang laho modom dohot dungo mandok mauliate dompak Tuhan ala dipasupasuna. Songon i ma hupasahat hami tu hamuna. hulahulamuna, ima Sianturi tu angka parhalado. Dison pe ro do hami sian parhalado ni hurianta Sara Sialang Bua. Gabe, gabe, gabe. Mandohoti ulaonta di ari sadari on. Jadi songon tanda las ni rohanami, pasahatonnami ma annon ulos siganjang rambu ate. Mauliate. Mauliate, holas ni roha, na ringan holong ni Tuhan dia. Mauliate, holas ni roha, na ringan holong ni Tuhan dia. Pardame jala sonang do di rohangku, di rohangku, pardame jala sonang do. Holong di rohangku, mauliate, holas ni roha, na ringan holong ni Tuhan dia. Mauliate, holas ni roha, na ringan holong ni Tuhan dia. Mudah-mudahan dapot ma sude angka na jinalahanmuna, unang na linggung. Holan saotik pendek pe hata ni tulang i, na pamotor-motor hamu di bagasan rohamuna, sekalian ma hamu bere, bere boru hasian. Ingkon burju ho marsimatua da. Da bere da, dohot marhahaanggi. Asa tangkas. Rambu ma hami tu berenami dison, saluhutna hulahula ni pamoruonnami on. Baen ma jo laguna, dison adong huboan Tuhan. Panggabean Patogar Siregar, boru, bere na adong di Tebing Bengkulu on, mangkalashon ulaonmuna di ari sadari on. Alani i manang songon dia pe annon ulos on, pangulosi badanmuna do on, alai anggo mangulosi tondimuna Tuhan i do ate. Gabe jala horas. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu. Ate. Parmisi nami. Oh, gabe, uli ma, songon hami. Lihat tulang. Ini tulang dari Pangkalan Brandan. Ya, si Harapan juga lihat. Jadi, kami sangat berbahagia sekali di hari pernikahan kalian. Tapi kalian lebih berbahagia. Hanya kami sampaikan, tulang sampaikan, selamat berbahagia dan selamat menempuh kehidupan. Amin. Andalkan Tuhan di mana pun. Sebagai hata di ulaon, ulaon na las ni roha. Ate, pamarta panggilan basa, sian asi dohot holong ni rohana, taripar tu hita, boi terlaksana ulaonmuna sadari on, saotik tu eda, rohami atas undanganmuna, las ma roham, songon on pe haroro nami. pangidoan nami raja nami, di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Raja nami, sangap do hamu huetong hami. Molo tung di tingki haroromuna na pasahat ulos i pe hamuna ala mamereng tingki hita raja nami, hupasahat hami tu hamuna songon somba nami maradophon raja i. Ndang na gabe nami raja nami maradophon hamu hulahula nami. Alai mamereng tingki ma hita raja nami. Kalau sama kami, kami ya, berumah mana? Berpulang, ya. Nah, jadi pesan pulang satu lagi, kasihanilah simatuamu. Kalau bisa ke sini, kami pun juga, kasihanilah. Ya, jadi pulang, pulang baik ya, ya. Jangan ada masalah rumah tangga. Ada sedikit-sedikit kami bisa besarkan. Ya, ya. Jadi, mama pun yang penting kalian kasih mengasihi, nak. Ya, jangan sudah mencurigai. Oke, jadi di hamu parmusik nami. Jadi. Naeng pasahat ulos ma hami. Ala sian Karo-Karo do hami na ro sian on. Baen ma, mejuah-juah hita karina. sibahenon nami na boi tarpasahat hami tu hamuna songon somba nami, alai unduk ni roha nami i ma raja nami, mangundukhon tu hamuna saluhutna angka tulang nami, nantulang nami, asa tangiangmuna i boanonmu hami di tangiangmuna, asa anggiat tu angka ari na mangihut lam ditambai Tuhanta di hami angka tiur ni pansarian. Lumobi ma di pahompumuna anak nami dohot parumaen nami. Hata ni na tua-tua do na mandok, ndang sundat pudun ndang so sangkot jadi padian. Ndang sundat somba ni uhum tu raja ni hula-hula mulu. Asa anggiat tu angka ari na mangihut, boi umbalga sian i laho bahenon nami pasangaphon hamu manomba hamu raja ni hulahula nami. Dohonon nami ma songon hata ni na tuatua. Asa tintin ma na tinopa hodong lais ni ruma. Tung songon i pe somba nami raja nami mandapothon hamu saluhutna angka raja ni hulahula nami. Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Hami raja ni hulahulamuna, antong sahat ma hamu mangolu, leleng ma jala horas-horas. Di hamuna parmusik nami, dahuon nami ma bere nami dohot boru nami. Ala Situmorang do hami na ro, Panggalaguna Situmorang na monggali. parsaripeon. Nunga hot be parsaripeonmuna. Jadi do asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondim bere dohot ho ito di pardongan saripeonmon. Julu-julu ma angka na pansamotan, baen ma, Bapa. Iya. Iya. Horas. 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 Jadi, laos on ma, lehon hami ma sitio-tio, asa tio mata mual na naeng sidalananmu di pardongan saripeonmuna, asa dapot na niluluan, jumpang na jinalahan, marhite-hite pasu-pasu ni Tuhan. Inang tu ho ito da. Jadi ala nunga singkop ulaonta, rap mandok ma hita horas tolu hali. Horas.